Ciekawe, gdzie jest autobutka. Teraz będę krążył, czyli 200 godzin. Po całym, kurde... Tylko on tego nie powiedział. Aha, dobra, wiem, gdzie to jest, bo ja tu nieraz przy tym przyjeżdżałem, jak dostarczałem. To gdzieś tu jest. Nie wiedziałem, gdzie to jest. O, jest! Mamy auto tutaj. Akcept. Tylko ja auto będę cię naukował teraz. Nie! Zarąbiście, dzięki. Nie wiem. Bo to jest inaczej niż na autobusie. Bo w innym miejscu na autobusie jest tak, że pokazuje, że zmieniam kierunki. A jak ktoś też tu przyszedł stuningować auto. Może tylko, że nagrywam. Kto wie, ale jak grałem w Kontroluję Europę ostatnio sobie i spróbowałem coś tam na OBS-ie, no to ty, prawo jazdy zdaję. Ja nie mam. Robimy, dobra, będzie się odcinek znaczy, nie wiem co będę. Jeśli znam prawo jazdy, no to później będę ten. Dzień dobry, mogę prawko sobie zdać? Bo nudzi mi się w życiu. Czyli wiem, że powinienem coś innego robić, no ale... Wchodzę tutaj. Nie mogę. Tu się włazi w to, do tego. Aha. Dobra, to. Dzień dobry. Dobra. Przydający kolejnego znaczy obowiązek. Tak. Następne pytanie. Tak. Przejeżdżasz bez przejazd kolejowy masz Teraz wszyscy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. A, lubię moje kotki. No nie. No nie odzywajcie się do mnie wtedy. No to nie zdaje. No to nie udało się. Jeszcze 800 zł mi złodzieje ukradli. To jest mój samochód, na mnie czekał. Wszystko źle. Źle to było, że twoja stara cię użyła. A Max, ty nie powiem co, ale każdy się dowie. No w ogóle byłem blisko tego. Jeszcze prawko sobie robiłem. Znaczy chciałem zrobić, tylko oczywiście oni tacy niepełnosprawni, że nie umieją. Dzień dobry, ja przyszedłem po hot doga. Nie dla mnie, ale bym sobie walił. Nie! Samochody tu uciekają. Proszę nauczyć. O, ja nie mogę, ale bokiem brać lata. I daj mi zaatakować auto, a nie, to będzie sobie bokiem latał. Jeszcze dostanę minus 5000. Lubię
Ale pan ma kurde dinki winki obok swojego domu. Nie, serio, auto mi teraz ucieka. Macie, o, nie. Ha, a ja lubię moje kotki. Też sobie stoję. Mało, nie, ja tych nie przyjmuję takich zamówień. Za mało kasy dają. O ja mam fartę, że nie chciałem walnąć w siatkę, bo miałem na łóżku gdzieś taką siatkę. Znaczy, w sumie nie kiedyś, tylko dzisiaj miałem. Dzisiaj miałem, tylko ją zdjąłem dzisiaj. Dobra. Kupywać czy nie? Dobra, nie wolę uczciwie zarobić, bo już prawie robuxów już nie mam. Stałem na pobocze w ostatniej chwili. Co jak włączę to mi pojedzie do tyłu. No, a tu już kiedyś nie, pierwszy raz jestem tu. Pod dzikiem. Odkradam, to jest napad. Proszę dawać mi wszystkie nuggetsy. Ale mnie bolą nogi. Łapajcie się na boisku. Dobra. La kaka. Jeśli ktoś by mógł, to by dał mi 5 fałdolców. Miło mi będzie, jak zostawicie suba. Naucz się jeździć tym maluchem. Jakby ktoś by chciał, no to zostawcie mi suba. Będę bardzo wdzięczny. Będę chyba co tydzień wrzucał filmiki z PCD i będę wam dziękował bardzo. A jak będzie OG event, to będą codziennie. Według mnie. Pewnie, nie wiem. Montażysta musi. Nie! Się boję, że pewnie wiedzie. O, to jest nasz cel w sumie dzisiaj. Na film. Serio, czemu te światła w ogóle nie działają? What the hell? One raz działają, raz nie. Nie wiem, czy jadę w dobrą stronę, ale chyba tak. Jeszcze raz zdaję prawką. Nagle jakieś małe dziecko wyskakuje, a ja mu śpiewam. No jak? Oddawajcie me fałdolce. I teraz na skróty. Autobusem tu się nie dało wjechać na skróty. Tak. Wjeżdżałem na skróty. Nie wiem jak tu jechać. O, dobrze pojechałem na skróty. Nie, tam nie mogę jechać, bo tam nie ma drogi. Tu też nie ma drogi. Nie pamiętam jak się jeździ na te grupy. Małe kotki, Co oni mogą zrobić? Oni by mogli lepsze to zrobić, a nie tyków. Naucz się jeździć! Co to za skin? Brat się zatrzymał w 2018. On pewnie wtedy się urodził nawet. No i tutaj można sobie jechać. No jednak nie jedziemy. To jak ja tam dojadę na te krupy? Ja nie mogę, ja nienawidzę tych dostaw. Autobusy już są lepsze, bo jestem obcykany. Wiem, gdzie jest każda droga, ale tu się więcej zarabia. Bo tu chociaż nie musisz drukować biletów. Bo jak pomylę jeden bilet, no to dostaję minus 500 zł z wypłaty. Złodzieja. Żydzi.
Skręcę. Skręciłem w ostatniej chwili. W ułamku sekund strzał, kolejny terror padł. No, fajnie. Wyjeżdżamy na krupy. Hop. I teraz drifcik. Najgor. Czy co? No to chyba nic nie widzę tutaj. Sekund strzał, kolejny terror padł. Jak mnie wnerwia w tej grze, że jak tu jadę za szybko, to światła mi działają. No. O, dzięki za światło. Tam. Może oni dlatego to zrobili, żeby jechać wolno, a nie szybko. Demon prędkości Polonez. To jest Polonez? Nie wiem, powiedzcie. Koło się kręci. Małe kotki. Małe kotki. Lubię małe kotki. Bym musiał sobie jakiś lepszy samochód kupić. Zupełnie dużo osób zamiast w pracy to jeździ tu maluchem dla zabawy. Krzyśpiewkę sobie śpiewałem. Nie! Ale mam farta, ale drifty, ale drifciak. Brat, co wali drifty. Kolejny terror pad. Mango. Ale mango. Top 10 moment. Tak, będziemy musieli na kilka odcinków w ogóle to zmienić. Więc teraz jest Jak ja mam tu jeździć 50 na godzinę? Przecież to nie ma sensu. Stary Jarosławiec. Mój stary ma na imię Jarosław, nie no żart. Nie mam taty. No też żart. To był żart. Nie wiem co ja gadam. 30 na godzinę, chyba was coś boli. Ja nie chcę dostać kolejnego mandatu. Rozdałem mandat z 800 zł jeżdżąc. Dobra, jadę. Nie. No. Nagle jakieś małe dziecko wykopuje piłkę. Nazywa się Eidon. Nie, no teraz skręca. Mincin. Oni śpią, a ja dowożę jedno zamówienie. Ona czuje we mnie pić. Dobra, jest teraz pusta droga. Jedziemy po polu, bo się nudzi. O, słońce schodzi. W końcu. Będę coś widział. Ona czuje we mnie pieniądz. Ale ładne niebo. Róbcie screeny. I taka fajna by była taka tapeta. No tylko bym musiał się nauczyć robić screeny. Nie wiem jak się robiło screeny. Nie! No nie. No nie. Aha, Windows. No taka ładna też. Windows, Shift plus S. Aha. Tu zaznaczam to temat. Czekajcie. No tak może być. No może trochę tam. A jakby ktoś mógł mi zrobić z tamtym, no to wtedy bym fajnie by było, bym podziękowałbym mu 5 lin. Jakby się dało rangę i robi, no to bym mu dał rangę w Sigma
wysłał. Nie no, żart, nie nikomu nie wysłał, bo nie umiem wysyłać paczek. Mu wysłał, wiecie co? Musztardę i mango i bym śpiewał. Musztarda. Mango, mango 67, mango, mango 67. Dobra, ja już będę kończył odcinek. Nie, zostawcie mnie. 25 minut w prawdziwym życiu. Dobra, ja ogólnie już będę kończył.